J'ai reçu ce matin le dernier livre de Catherine Andrieux, Le Royaume sans murailles, aux éditions Raphaël de Surtis. Il est des livres qu'on ne décide pas d'écrire. Ils se lèvent d'eux-mêmes comme un vent d'équinoxe, soulèvent la jupe du monde et révèlent dans le frisson des instants la nudité la plus vaste de l'être. Ce livre est de cela. Un livre frontière, un livre seuil. Ni tout à fait poème, ni pleinement récit, mais battement. Un pouls immense qui pulse dans les creux du langage et fait remonter à la surface des silences les grandes migrations de l'âme. Je t'apprendrai à dénouer les lacets de l'éternité, souffle-t-il dès l'entrée, et déjà tout vacille. Ce n'est plus une voix qui parle, mais un déluge de lumière et de vertige. Les mots n'y cherchent pas à nommer l'indicible, ils le laissent danser. Ici le paysage est mouvant, jungle et désert, mer et mangrove, cathédrale d'ombre et clairière de lumière. Le livre s'ouvre comme un grand drap de brume sur les cimes du monde et se referme dans l'échancrure d'un souffle, là où même les dieux déposent leurs armes. L'invisible y est palpable, le visible une illusion. On y entre pieds nus, l'âme à vif, et l'on en ressort avec des racines à la place des chevilles, des ailes sous la peau, et des moineaux de silence nichés dans les pommes ouvertes. Il faudrait peut-être lire cela à hauteur de tempête, dans l'ivresse des vertiges et la douceur inouïe des seuils franchis sans bruit. Comme l'écrivait Henri Michaud, « Je suis né troué, à travers moi l'air passe ». Oui, ces pages sont traversées de grands vents, de fêlures souveraines, de cette lumière qui saigne encore au couteau des aurores. Et s'il y a un miracle, c'est sans doute celui-ci. Entendre, dans le fracas des éléments et la délicatesse d'un cil qui bat, l'unique chant du monde. Alors, lecteur, déchausse-toi, tu entres ici dans un royaume sans murailles, où l'amour immense et sans limite pose sur chaque chose la main légère des commencements. Voici quelques extraits. Je t'ai vu, toi, immobile dans la fracture du jour, ceint d'un éclat d'aube plus nu que ta peau. Il y avait dans tes pommes l'inquiétude des commencements, et dans tes veines des rivières trop pleines de silence. Tu avances sans bruit, comme si fouler le monde était déjà une faute, et pourtant, chaque pas de toi sonne plus juste que la prière des derniers hommes. Je marche. Ou peut-être suis-je déjà disparu dans ce lieu sans bord où les arbres n'ont plus de nom. Des veines de brume effilées de lumière pâle surgissent du sol comme des prières éjouées. Un vent sans direction m'offre ses cendres. À mes chevilles, des rides d'eau cherchent encore un visage où mourir. Le ciel a oublié d'être haut. Il repose sur mes épaules comme un drap trop usé où l'on devine encore l'empreinte des anciens soleils. À Mirella, l'Eka, ça va. J'ai ôté mes souliers sur le seuil du vent, la terre était tiède sous mes pieds, gorgée des dernières pluies. Et déjà la bourrasque me prenait au ventre comme une joie trop forte pour mon corps, brutal et magnifique. Je suis entré plus avant, entre les êtres dressés, immense flèche vrillée de lumière. Et là, dans la clairière ouverte, j'ai dansé. Ici, l'horizon ne finit jamais, il s'ouvre un éventail de brume et d'étoiles, parmi les cimes dénudées qui chantent le vent dans une langue plus ancienne que le feu. Une rivière translucide, fine comme une veine de lumière, palpite sous la peau vivante des pierres. Chaque galet est un cœur endormi, qu'un simple frisson réveille à l'aube du monde.
Les arbres, immobiles, pèlerins, ont le front ceint d'auréoles de mousse, et leurs bras levés, dans l'oubli du temps, cueillent des constellations à main nue. Ici, la mer a des cils de mangrove, elle cligne les yeux dans le sel, où les racines boivent de l'ombre, tout est vert, jusqu'à l'insolence. Des lianes traversent le cœur des ruines, et les bougainvilliers saignent encore sur les volets clos des maisons délaissées. J'ai vu des bêtes fauves se déshabiller dans le vent, leurs carapaces lourdes abandonnées comme des cuirasses vides sur les plages d'un monde sans bataille. Il n'y avait plus de guerre, plus d'honneur à défendre, juste ce frisson d'aube qui traverse la poitrine quand la lumière s'invente une fenêtre dans les murs aveugles des chambres closes.